Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 28 tarík Disembor 2020, cómbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surki ókkol. Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé dé Ruáingar kemottu aró 1000 foijjonto Ruáinga ókkolóre doijjar mazé báccon sóddiyat loizaibar karwai hókumotor. Zar bíça taré nodi bilor mazé gura gura gór bani dedde hín gosíbolla narazi zahér Mongdor elakar Ruáinga ókkolé. Ekzonoré arekzone modot gorí somajik hamot aró hósala baraibar mojlis Voice of Rohingya, VOR or. Bidecór hóboror surki. Korona vairasor dóilla aró uggúa biyaram sórai foredde híyanot húciyari World Health Organization, WHO r. Hóboror húlasa. Bormar hókumotor jenosaidor zoriya Arkanor otoni koum Ruáinga ókkol nizor gór-duar loi uddúa zaga sombotti félai mojburi Bangladecór sáhara luwa foijjé dé lak lak Ruáinga ókkol beggún nizor woton Arkanot wafes zaibolla hár thaimot entezar gorí táki baade yó Bormar hókumote Ruáinga ókkolóre wafes gosí loibar sóiyi gorí ham nogorédde híyanolla lak lak Ruáinga ókkolóttu gelde 3 bosórottún aró lamba thaim dóri Bangladecór kemot dukkór rait din háça forer. Nizor woton Arkanot wafes zaibar acá loi kemot dukkór rait din háça foredde híntu bútottu soledde macór cúrut 1600ttún aró bicí Ruáinga ókkolóre Nuaháli elakat asé dé doijjar mazé janor héfazot nai dé dhiya báccon sórot loizai raikké. Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé dé rifuji ókkolór bútottu razir bossára 1600or uore Ruáinga ókkolóre báccon sórdiyat loigiyé goi dé híyanot dec bidecí insáni hókkor dhái loi uddúa hókumot ókkolé narazi zahér gorí janor héfazot nai dé dhiyat manúic bolazuri loiza bon goríbolla Bangladecór hókumotoré aros gorát asé. Soledde macór cúrut 1600or uore Ruáinga ókkolóre báccon sórdiyat foóñsai diyé dé híyanot dec bidecí somaje eteraz zahér gorí baade yó yar bútore aró 1000 foijjonto Ruáinga ókkolóre kemottu báccon sórdiyat lari loizaibolla hókumote toiyari gorér buli kemot asé dé Bangladecór hókumotor zimmadaror torfóttu hoiyé. Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé dé Ruáinga ókkol nizor woton Arkanot wafes zaibolla entezar gorí táki baade yó lak hañsáhañsí Ruáinga ókkolóre Bangladecór hókumote báccon sórdiyat lari loizaibolla karwai gorédde híyanot kemot somajik zimmadar kuáladde héndilla kessú Ruáinga ókkolé sáñt dedde híyanolla kessú kessú Ruáinga ókkolóre báccon sórdiyat loizai faredde buli alok alok kemottu Ruáinga ókkolé cekayot gorér. Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé dé kemottu Ruáinga ókkol izzot héfazoti sáte Arkanot wafes zai faribóu dé híyanot fottí ekzonottu diyan di Ruáinga ókkolóre kemottu oinno mikká lari loizagói dé híyanot sáñt nodon sá buli hoiyé. 2016 adde 17ot Bormar militari siyasotdar loi uddúa oinno átiyar wala fous ókkolé Arkanottu Ruáinga hótom gorí félaibar niyot loi faragór furai di házar házar Ruáinga ókkolóre Arkanot cóhid gorí félai lak lak Ruáinga ókkolóre bolazuri Bangladecót fargarai dil dé thaimot kessú Ruáinga ókkol nizor faragór furai di félailé yó oinno farat zai sáhara loi táigil dé asé. Oinno farat zai sáhara loi táigil dé héndilla kessú Ruáinga ókkolé elakar hálot thánda ói baade hókumotóttu ejazot loi zar faratte zai nizor bíçat gura gura gór bañdí táigil dé asé. Ar ehón hókumotóttu ejazot faiyé hoi Mongdor kessú fara ókkolot oinno farat lori táigge dé hítaralla gór bañdíbar ejazot faiyé hoi kessú kessú zagat bilor mazé gór bañdíbolla hókumotóttu karwai ókkol gorédde dahá zar buli Mongdottu hoiyé. Union Enterprise for Humanitarian Assistance, Resettlement and Development in Rakhine, UEHRD torfóttu Mongdor doóine adde uttore kessú fara ókkolot bilor mazé Ruháingga ókkol oinno farat zai lori táikke dé tarálla gura gura bañcór gór ókkol bañdíbolla karwai gorédde híanot Ruháingga ókkolé narazi zahér gorí Ruháingga ókkolóre bilor mazé noó, zar farat taré nizor bíçat wafes gór bañdíbar ejazot dibolla hókumotóre aros gorór buli Mongdottu hoiyé. Zar bíçat taré wafes tákibar ejazot nodi bilor mazé gura gura gór bañdíbolla karwai gorédde híinoré beci sá Ruháingga ókkolé kobul nogoillé yó kessú kessú Ruháingga ókkolé kobul gorédde yó daházar buli Mongdottu hoiyé. Bormár hókumote koum forók gorí Arkanor otóni koum Ruháingga ókkolóre jenosaid gorónor zoriya lak lak Ruháingga ókkolóttu nizor wotón Arkan félai Bangladecót mojburi toitar sáhara luwa foijjé dé kemot Ruháinggar juwan fuain loiyóddo hár ek tokkar maincé somazik ham ókkol gorí Ruháingga koumoré ek ar buswala banaibólla mehénnot ókkol gorí zar. Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé dé Ruháinggar kemot alok alok Ruháinggar somazik dhai ókkolé nizor koumor bútore bodolo aníbolla mehénnot gorédde héçe bútore Voice of Ruháingga, VOR yó kemot boóut dhoilla somazik ham ókkol gorí kucíc gorédde asé. Voice of Ruháingga, VOR or torfóttu gelde 2 bosórottún aró lamba thaim dóri alok alok kemot zorurot foijjé dé hítararé lou dan gorár somazik ham ókkol gorí aiyédde hítararé aró hósala baraibólla aiyédde januarir 1 taríkka mojlis uggúa gorór buli VOR or torfóttu hoiyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi añí óilam de asé Muhammad Anwar, Voice of Rohingyar blood donation campaign diba asé ibar campaigner. Toi onora Arbesian team ore beci cukuriya. Arbesian funoiya zedukkun añárar Rohingya asó, onora bekkúnore cukuriya. Alhamdulillah, Allah pakor rahamot de fozole añára Voice of Rohingyare diya asé, ede Rohingya ókkol Bangladesh mo sahara loi bade 5 tarik November 2017 lodi añára diya asé ze báiyaindé Voice of Rohingyare aziya foijjonto handle gori aiyér, e báiyaindé bekkúne diya asé koumor mofador mazé ham goijjé. Yar bade zaiyóre añára báiyain bekkúne mocuwarar sáte e jinis yián tai goijjé de, añára zodi koumor mofador mazé mon duaiyóre ham no gorí de óile, kafi kessú koumor uore faida uthaiya bebuz báiyaindé diya asé koumore misleading gorí félaibo. En hoiyóre ettefake faisala loiyóre 2018 Julair 1 tarikor mazé Voice of Rohingya hoi diya asé duniyar muntú banner diyóre ofis goríyóre diya asé añára koumor mofador mazé. Alhamdulillah, aziya foijjonto Allar fozol adde korome hamore diya asé anjam di aiccí. Toi añára Voice of Rohingya ye ham gorí de ere bútore ek nombor or mazé social welfare olla ham gorí, Rohingyar politic asé, Rohingyar maslahat, baade elomor sombonde, yar baade zaiyóre endilla Rohingyar ettefak olla, kengori añára ettefakor sáte community gura unite óiyore añárar hókore añára loiyóre wafes nizor wotonor mazé zai fari, yiánore main mandate raki añára ham gorí aiccí aziya foijjonto. Te ere ekkán añárar social service or branch or mazé blood donation team hoiyóre añára bekkúne buiyaror zedún sáñti báiyain asé, añárar Rohingya koumor bútottu zedún buiyarore muhabbot gorí asé, murubbi ókkol asé, bekkún loi mocuwara tai gorí 2019 April or 4 tarikor mazé buiyaror blood donation campaign or añára start goijjí. Te alhamdulillah, Allah pakor fozole Rohingya koumor nojuwan ókkol, endilla murubbi ókkol, kúnor sáñte diya asé, aziya cót cót Rohingya koumor buiyaror blood donation team or member an ókkol ói giyói. Aziya tok cóta cóti Rohingya biyarimma ókkolore bibinno hospital or mazé, camp or bútore zedukkún asé tokriban bouttan asé, in bekkúnor mazé zaiyóre nizor tiya hóssa gorí blood di diyóre beca beci maincóre diya asé Allar hókume endilla biyaramottú basai diya asé. Alhamdulillah, aziya foijjonto beci cúndor gorí blood donation team soler. Toi aró beci kessú jinis añárattú diya asé endilla financial problem loi, huñre kere ekka ekka loi, boddilla gorí no faidde endilla asé, mesal, diba education project asé, iba diya asé, dur gorí ore running gora foitte dur gorí gorí no farir, aij foijjonto campaign or mazé así, alhamdulillah, ankorib ode education project o aziya zendilla blood donation team fottí zonor zorurot ot gole ham gorí ore ham gorí ai farir, endilla goríbolla buli ore boiyóre beci cesta fikir gorér. Toi Allar fozole de onorar dua yadde modot sodode di asé, incállah, an korib endilla boiyóre education project di asé, bála gorí ore nili aibo. Yián beci tamanna gorir ar onorar duar aca gorir. Tóile aziya tok blood donation running gorí ai baade añára uggwá di asé endilla program olla báfi, ze program mazé di asé blood donor ókkol ze tará nizor loi nizor mehénnot gorí honó kisimor demand sára zai zaiyóre blood diyé, tarár ekkán hósla boribolla, tará mustakbalot zaiyóre koumolla buli blood donation aró gorí faribolla buliyóre tarár ekkán bokcíc diya endilla program di asé boiyóre muntu anjam dibolla endilla toiyari óiye. Agami di asé January macor 1 tarík 2021 or mazé Boiyaror blood donation team or bútottu tin bar óite loi ór mikká blood diyé de, yáni tin bar, sair bar, fañs bar, só bar, eddur blood di félaiye de endilla donor ókkolore basi basi loi uggwá bokcíc dibo Boiyaror torfóttu. Yiánor sombonde Boiyare alhamdulillah aziya di asé statement ó bair gorí félaiye. Toi onora zedún Rohingya báiyain asó, Boiyaror blood donation team asó, social service team asó, endilla general member ókkol asó, main committee ókkol asó, te Boiyaror blood donation team or uore hamdordi muhabbot rakói ókkol asó, onora bekkún Boiyaror center or mazé Boiyare zibá di asé blood donation donor ókkolore hadiya dibo de program goribo, ibár mazé cámil óibolla buli beci te dilor sáte onorare di asé dawot diya zar, aiba buli aca gorí. Tóile e program goitte Boiyaror zedún sáñti báiyain asé, zedún member ókkol asé, bekkúne di asé nizor nizor endilla hamanittú modot goríyore jinis ibáre program ibáre anjam diyar de. Aziya tok Boiyare en nai de honó kisimor, honó kiyottú, honó project ottú, honó kisimor endilla ki modot loiyóre estemal goijjé de en nai. Boiyaror zedún member ókkol asé, Allar cúkuriya, baad me Boiyaror member ókkolor cúkuriya, nizor nizor diyóre endilla gorí Boiyaror raijja foijjonto solaiyóre ainné. Muntu zibá bokcíc dibo di asé program gorér, ibáre yó húbohú endilla di asé mehénnotor sáte za kessú lage, ín bekkún furon gorí diyóre engorí gorí zadde. Te hotalla buliyóre onora bekkúnore Boiyaror zibá bokcíc dibo de program asé, ibár mazé hámaká hámaká aibolla buliyóre. Ar Boiyare ze blood donation team man gorér, koumottú yián en nihayot zorurot jinis, yiánor mazé onora bekkúne sáñt dibolla buliyóre, yiánore age barai loi zaibolla buliyóre, yiánor mazé ekkán rekawot aiyé de endilla ekkán ham no goríbolla, beca beci arosor sáte onora di asé dawot diya zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.